isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengag. Ti surat nga intay drama ita ket nagapo kanipagayam tayo a Jonard. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapili yumat nga idrama to'y surat ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Jonard. Nakapagsurat akmat, gaputa kayat ko nga ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko amadama apagdaldalanak. Miss F, adda kano sakit ko iti puso. Saan laeng abasta sakit iti puso? Ngamin, sigon iti doktor amang tamtaming kanyak, adda kanon taning ti biyag ko. Amangan no jak kanon maabot pay ti 10 atawan. Sandak kano ngaminan a mabalin nga operaan taamangan no saanan akabaalan ti bagik. Ngem kaasi ti apo nabiyagak paymet nga aging gaita. Isu na laeng tain inutan a marikriknak ti panagkapsot ko. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Nasapa ka mat anagawid ita na kay? Wen, nasapa ka binanalpas ti meeting na bus ita. Nasapa anagawid, isa anagawid at matira. Ay kat nasaya at mat tapno makainan na ka mat, Manuel. Wen nga rod, nagsasarunobat kami tilakad na ita alawas. Mana, aginana ka pa'y nga rod sa tay tumangan inton madamdama. Apag guston to amali na yung tinlutok ng inapoy. Ni Jonard nga sa dinutayan na. Awan aya dita salas. Awan mat, jak mat nakita itay simbang petak. Ne, sa dino ngay manan tinapanan na. Kat no pinanawak laang itay dita salas nga agbuybuya. Jonard! Jonard! Mabit na ang tamapan ko kitaan lakay. Amangan no napan manan ijay likod. Wano saan ang mga nuadala ang itisilad na? Agawaan nyo ata na mamisin ako. Ay, kunaklakit din noon niya manan tinapasamakan ka anak ko. Adda ka lang magayam dito malikodan ti balay. Wan, mami. Mayat ngamin dito itanalami istipulo iti angin. Ayun talaga apres ko dito taado ti kay kayo anak ko. Wan nga rod. Makapabang aritirik na. Mala, umay ka taong mo nagtapay di tabalay. Si Mang Peten ni Dadim, sapsapulan na ka. Dito yak pa'y, mami. Umuna kay laptan nita unag. Sumaruno akto inton madamdama. Agsublitan to laangan dito inton madamdama anak ko. Umunag ka pa'y tagigidan tayon amangan. Itikas na, makatumar ka matan iti agas mo. Sige nga rod, mami. Inayadam ti magna Inton kwan, saan kan tumanen ang makaangas? Di da ka di pakadanagan. Takabaalak ti bagik, mami. Ugasak na gito yan. Tapno saan nga isupay nga ramidan ni mami inton sumangpet. Namapalbalin. Diyak kayat kagbalin na pabigat ka rakwada kan dadi. Uray da sakit ko. Masapula tumulong aklat tamat ka nagiti trabaho diti balay. Sana bali? Tatilang mat nalalagan ti ramidag. Mayat mat lang ti kastoy tapno ma-exercise ka. Makasikur mat nga men tinakaidalatan nga agmalmalang. Karo-karo sa bakit tibukot ko. Namalpasak nga ginlaw. Mapanak agwali si Jirwar. Iti kasta, nalinis na kitaan ti paraangan mi.
Mami. Mami. Apa yan ako? Nagsakit ti parokong ko. Marigatan ako. Manan nga umagas. Ay, Diyos ko. Tulungan ako, Mami. Tulungan ako, please. Ala, agtugaw ka, anak ko. Anyamanan ngamin ay tinararamid mo. Di mat kunak adi ka agbambanog. Tapno saan nga agsakit ti barukong mo. Awan mo't, Mami. Nagnaak lang basit. Kastimat. Mala, di ka nagsaupay. I-relax mo lang. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Oh, adamot laang ka di pimipian na anak ko. Medyo okay mo't, Mami. Ala, agtugaw ka laang dita. Taalaag ti agas mo, anak ko. Ay na, agyaman na kadagiti natangkan protas nga inyag mo ading ko. Awan anyaman na manang. Talagaan nakaranta dayta para kada kayo. Aywan, kumusta mo ni Jonard? Ay, kas iti sigod ading ko. Awan latat nagbaliwan na. Kanayon ang mabambanog nga uray awan mat aramiden na. Ay, talaga akas tadag iti adda sakit na iti puso manang. Basit lang apa nagkutida kat makariknadan iti bannog. Ay, wen nga rod. Iso ti kanayon ko nga idandanag. Sabi kas lamapugsat ti anges na nukas di asumro ti sakit na. Masapul ngamin at tuloy-tuloy ti panagtumar na iti agas. Iti kasta, saan ako maro? Pudno day taadin ko. Tano saan nga agtumar, talaga ang marigatan nga umangas. Simrek ka di iti pagadalan da? Wen, uray kas di ti kasasaad na. Nagagit mo't tama pa nag-eskwela. Husto matkit di tapno saan lang agkulkulong dito'y balayo. Karkaro ngamin ang ma-stress no adalaang dito'y. Naku namon, ading ko. Iso nga rod abay-bay aklat tano kas di nga ibaga na asumrak iti pagadalan. Nulakit di takabaalan na, palubusan nyo lat tamanang. Wana din ko. Talaga akas tater aramida. Sa dino ti papanambakit, nakasukat ka, Mart. Mapanak iti pagadalan da Jonard lakay. Ne, apay simrek pa lang amin na ya. Wen, impilit naman. Iso abinay ba akon Mapan ko itulot ti balon na. Ay, una yan. No apay mat namin at ti anak tapay tinaadaan iti kasdiyay asakit. Sapay nagagat kumamat nga giskwela. Wen nga rod nagagat nga agpayso nga giskwela. Iso na lang ang taad-adun samot tilangan na. Naimbaglangan ko nam ta makaaw-awat na iti mamaestro kan mamaestrana. Ay, wen nga rod lakay. Sige, tamapan akon. Mapan ko labit itulod ti balon na. Agawid akmatla nga dagos. Urayan na kon bakit. Agsukatak labit. Sumurutak mo iti pagadalan da Jonard. Sige lakay. Agawa am nga rota ni Aldawan. Umuna akon iti kalsada. Tamapanak agura iti tricycle apagluganan ta. Oras gaya man ti sumaruno a klasik. Tinasayat. Mapana ko na di classroom. Inayanak ti Magna. Tapno sana ka mabano ka dagos. Abay ngay. Kaslag, nagsakit man ti barukong ko. Ito ko man pa'y. Ay na. Nagrigat mo't lakit din ayat ti kastoy. Basit lang nga pandagnakit, mabanuga ko na dagos. Ituloy ko man ang timag na. Apay nga. Kasla agrikos man ang tipanagkitak. Maulawak. Diyos ko. Ate kami asi papakumbaba nga daw iti kaasim. Di mo kumabaybay ti anak mi. Pagimbagam kuma. Babaan kadag iti nasantuan nga imam.
Di mo ko maitulok nga dadakas ang mapasamak kan ko na. Pangasim, Diyos ko. Emily, Manuel, anda ka ba't lagayam dito chapel ti ospital? Itay ka payasap sa pulan. madanagan iti anak ta, Manuel. Dongal dawan nga awan puot na. Oh, wan nga ron. Anya ti aramidan ta, Manuel. Diyak lakit di ka bailan lumapukaw ta ti kakaiso ng anak ta. Agkalma ka kumalang bakat. Ang daasi ti Diyos. Amo ka dinabaybayan ni Jonard. Napasama kan ti kasnjay indikan ko na ngam nakarecover man. So mamati akas tamat lang ita bakat. Amok asana basta-basta sumuko di anak ta. Patsyak ang lumablaban ni Jonard para ka na ta. So hindi ka kumamaawanan ni tinamnama. Nakakaasimot ni anak ta, Manuel. Ala, di ka nagsangit. Tamang ano niya pa iti mapasamak ka na ka. Patsyak ang makapuot tumot lang ni Jonard. Ang talikta kumay ti Diyos. Manuel. Alan, umay ka tagsublitan iti silid na. Amangan kit di na makapuot kat birukan na ta. Jonard, anak. Agreeing ka ka din na. At dalaang dito'y ni Mami. Jonard, anak. Ay nalagi ang manak Diyos ko. Thank you, Lord. Thank you so much. Mami, Kumusta tirik naman ako? napanaas ti tiyan ko, Mami. Mabisinak. Anya ti kayat mo akan entayalaan ka, anak ko. Urayan niya, Mami. Basta di makabsog. Mabit lang, mga laak iti kanam, anak ko. Kumusta tirik naman ako? Medyo okay matan, Mami. Iso na lang, takas na pudutan ak. Kayat mo ka di talabaran ka. Sige man, Mami. Tani, diyak mauawatan tirik nak. Nagbarang amin ti panawan. Mala, bumangon ka nga rin talabaran ka, anak ko. Sige, Mami. O may katatulungan ka bumangon. Sige, mabit lang ang tamangalaak iti danong kandimpo apang labar ko kan ka, anak ko. Agsangsangit kayo kadimanan, Mami. Ay, ko. Saan mo at anak ko? Apay kumamot ngayon agsangitak. Saan kayo ngaglibak, Mami? Nariknak tinagtudtud alwayo iti pingping ko. Ay, ko. Pasensya ka na, anak ko. Diyak lang amin malabdan ti bagik ngagladingit. Di kay kadyag sangsangit. Sasanak pa'y matamatay, Mami. Agbiagak pa'y itinapaot. Agpapigsaak. Tasyak tumot ni mga iwan kada kayo kani Daddy. Jonard, anak ko. Ipatpatag ka unay-unay, anak ko. Oray siyak mo't, Mami. Ipatpatag kayo unay kani Daddy. I love you, Mami. I love you too, Jonard, anak. Kumusta ka, Jonard, apo? Naimbaga na kong Lola. Aya? Uwe, Lola. Kitaan niyo, oh. Napigsa akon. Saan ka di? Oh. Aywan. Ay, nasaya at matngarod ano pudnoan ay bakan, apo. Uwe, Lola. Isuadi kay kadin ang dandanag. Tanaimbagan to'y gwapong apo ko yo. Kasla si maranta kamat nga agpaiso, apo. Siyempre, Lola.
Nalayngak nga minamangan, iso pimigsaak. Ay katuan rumbang lang amangan kaamangan apo. Iti kasta at pamigsam. Nang runak at nagpipigsa dagiti tumtumaram nga agas. Well, Lola. Mangan ka iti nasusustansya amakmakan, tapno umimbag ka adakos, apo. Nakaturok man ang tiyanak ko. Husto mo't tapno makainan na. Nabanog siguro anak isarsarita kadagiti ka eskwelaan na. Ngayon may nang bisita kan kuan. Agun-uni mo't ti messenger na. Di na siguro na of ti internet na sakpean na turog. Siya kung ti mangyof iti cellphone na. Anya dahito isa-search na iti Google. How to become a successful nurse. Basic first aid. How to take care of a sick person. No kasta. Kaya't ti anak ko tagbalin a nurse. Isumat lagayam ako na naidi nga agpaimbag. Taison to ti mga iwan kada kami iti amana. Diyos ko, pag-imbagam kumati anak mi. Tapno matungpal na matdag iti arapaap na iti bihag. Sa dino tinagapuan nyo, nanang? Nagkapuak iti ospital, anak ko. Napan ko sinarungkaran ni Jonard. Kat, kumusta mo ni Jonard, nanang? Kasi ti Diyos, kaslapim migsambat. Si Maranta tilang ana. Saan akas iti akaslakan ayon nga kakapsot. Ay kat mayat ang arod no kasta. Barang mayawid dan tumatan. Tanay, sigurado adak ko lang ti bilday di ospital. Ay, wan nga rod anak ko. Amom ka di nga arapaap gayam ni Jonard ti agbalin a nurse. Aya? Kasta tiinbaga na kada kayo, nanang? Awan, tinangibagaan na. Nabasa ka no ni Emily. Isu ka no ti isa-search na iti Google kan YouTube. Nakita na iti mismo a cellphone ni Jonard. Aya? Ay, kaasi mat jay ka anakak, nanang. Numaminsan, talaga asaan mat amaliklikan adamagan, no apay nga isupay laang mat tinaadaan iti kasjay asakit. Huwan nga rod agamanya nga rod no talaga mat nga isutintad ti Diyos agasat na. Awan ti mabalinan tayo, no di ti mga klon iti kasjay akasasaan ni Jonard anak ko. Ay, huwan matkit di nanang. Di tayo latan mapukawan iti namnama. Itultuloy tayo latta ti kumararag kini Apo Diyos. Amo kan mamati ak asaan na abaybayan ni Jonard. Agsangsangit ka manan bakit? No amom lang kumalakay. No amom lang Ti anya, ibagam ano anya dahi tatap no amok. Madudugo na yan ti pusok amang buy-buyay ti kasasaan ti anak na Manuel. Ay, Emily. No mabalin lang kumaasya kung timang lakam kadagiti rikrik na na. No mabalin lang Manuel. Ala, di ka nagsangit. Mawatak tirik nam. Taura siya kat kastamot ti marikrik na kita. Manuel. Saan lang nga si Kati masaksakitan? Horesyak, masaksak na anak mo. Kinapuno na mapukpukawan akpaikit din itinamnama. Anya? Naitatipuno bakit? Numaminsan, mapampanunot ko at talagan sa asaanan nga gimbag pa iti anak ta. Punon sakit diti ko na ti doktor. Asaanan nga agbayag pa diti abiyag ti anak ta. Saan, Manuel? Di ka kumamanag sa uiti kasta.
Agimbag pa'y ni Jonard. Agimbag pa'y ni anak ta, Manuel. Bakit? Amo kan mamati ak na agimbag pa'y ti anak ta. Isa pa nga asim. Tadi ka kumamat basta sumukulatan. Ang tinulong ta ako mararag iti apo. Katkidawan ta tinananay at tulong kan panarabay na. Para iti kakaisuna nga anak ta. Iti naudi a panagpa-check up ko, naibaga ti doktor ano nasapsapa kano kumaan amuan no anya ti sakit ko, mabalin a naopera anak pay. Naladaw kanon, isu asaanen a mabalin, gaputa saanen a kabaalan ti bagik. Amok nga dantaning ti biag ko. Ngem iti kaano man, saan ko adinamag wano sinider ti Diyos iti kastoy a kasasaad ko. Kinapudno na nakasagana akmeten amang isubli iti bulod ko abiyag. Aklonek nga addalat tamet dagiti kanito a mabutbutengak. Ngem kunakmet, jak kayat ti matay nga awan man laeng pulos nakangeg iti pakasaritaan ti biag ko. Kayat ko ano mapukawakton dito'y abiyag at damat maibatik apakalaglagi panda kanyak. Nga adda Jonard anasingpet ken naulimek. Nga oray na addaan iti sakit ket nagbalinlatta anatibker. Nga adda Jonard nga iti naminsan ket nagarapaap nga agbalin a nurse nga oray amuna asaanen a matungpal. Mariknak ti ininoten a panagkapsot ko. Ngem itultuloy ko lattamet ti lumablaban. Kayat ko nga ipakita ken iparikna kadagiti dadakkel ko tinalaos a panagyaman ken panangipateg ko kadakwada agingga iti maudi nga anges ko. Agingga laangan ditoy Miss F ket pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Jonard. Ken ka pagayam, Jonard. Dayawan ka, gapu iti kinatibkar mo. Uray kasta nga darikriknaem, nagagat kalatta amapan agiskwela. Awan ti makaibagano aginggat kaano ti biag tayo dito'y rabaw ti daga. Amok anarigat ti sasaadam ita pagayam ko, ngem di ka kumamaawanan iti namnama. Amok ken patsek asaan nakaabaybay-an ti Diyos. Saan matkat adakes ti lumaban ken agarapaap, basta lakit di kabaalan pay ti bagim. Itultuloy mo nga rod ti agserbi ken kumararag iti Diyos pagayam ko. Kiddawam ti tulong ken pannarabay na. Ket kararag mi asapay kuma taikkan nakapay iti atiddog abiyag tapno makaden nampay ti pamilyam iti mabayag. Alakastan pagayam Jonard. Ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.